Bulan Januari orang putih nya bulan lapan kitai Dayak tauka dikumbai kitai bulan Matah. Bulan Februari orang putih nya bulan semilan kitai Dayak. Bulan tu mega dikumbai kitai bulan ngetau. Bulan Mac orang putih dikumbai bulan sepuluh kitai Dayak lalu iya mega disebut kitai bulan Empalai Taya. Bulan April orang putih nya bulan 11 kitai Dayak. Tu taun maya kitai berangkut. Bulan Mei orang putih nya bulan 12 kitai Dayak lalu bulan tu mega dikumbai kitai bulan kelelang. Bulan Jun orang putih nya bulan 1 kitai Dayak tauka bulan ngelabuh ke panggul. Bulan Julai orang putih nya bulan 2 kitai Dayak. Bulan tu mega dikumbai kitai bulan Nasau. Bulan Ogos orang putih nya dikumbai bulan 3 kitai Dayak. Taun kitai Dayak maya tu nya maya nebang. Bulan September orang putih nya sebaka enggau bulan 4 kitai Dayak. Maya bulan tu kitai belanggang tauka ngerangkai kerban. Bulan Oktober orang putih nya bulan 5 kitai Dayak. Ba bulan tu kitai ngelabuh ke benih. Bulan November orang putih sebaka enggau bulan 6 kitai Dayak. Taun maya tu nya maya kitai mantut. Bulan Disember orang putih nya bulan 7 kitai Dayak tauka disebut kitai bulan bergantung senduk. Aku.